le uthi i-14 years kunqo ndandiyiqibile ngela xesha ndandithatha umfazi. Ndahlangana nevangeli ngo-1994 ndaza kuqala ukuthatha umfazi ngo-2008. Ngoku 18 years ndihlela umfazi, ndileqa i-32 ndikhonza ndisindisiwe. Ukusindiswa uhlala kutsha yonke imihla, yonke into endinayo ivele lusindisweni. Ungayikhaya ukuze kube khona umzi uvela kusindiswa. Umama wayesebenza emakhishini, ndamyekisa engekabi namzi ukufika kwevangeli. Ndaphumela inkosi, ndathi uThixo uthe uzakwenza. 2000 ndandi full time kwiministry yami, ndiqhubeka nokusindiswa nokushumayela. Amen ukhona. Ake sithi zalaze. Ngoku ndingaba nesithethe udla ukuthi unkosikazi ndingaba sisithenga ukuba ndingalahlwa uYesu ngoku. Amen ukhona. Ndimbone kwindawo ezininzi apha kwento zo-TikTok. Kukho abantu abaninzi abathi ndandisindisiwe ndamlahla kwayilo Yesu. Uthi uYesu ndambona uba uyahlupheka xa umkhoza. Vele boba zisithenge zendoda ezo okanye zomfazi. Lo mntu zange wasindiswa kwayena, qha wayifeyikha into ethi ukusindiswa. Akekho umntu ongalahla uThixo athi akekho. Ndiboba ezisithenge zendoda ezo. Khona ezisithenge kakhulu indoda yaba ithi akekho uYesu. Into abantu bathanda ukubulela uYesu, bathi xa benze into besebenze ngamandla bancoma uYesu engenzanga nto bazizithenge ezi. IBhayibhile ayidlala. Ndandiseklasini eyikem uko e-high school. Abantu bathanda ukuhlaselayo bathi akekho uThixo. Bayeka mhlawumbe abafundela ivesi ethi sithi sidenge enhliziyweni yaso akho Thixo. Futhi zandiyifundi ndave nathi. Ufunda wathi sithi yemzalwane uthi nisisithe yandi iBhayibhile. Thina esikoleni sasiyifunda iBhayibhile. Ukho iBhayibhile eyayikhona religious study. Now ndandifundela nto ayifundayo sithi sidenge enhliziyweni yaso akho Thixo. Njengoba ufunde kanganani zange kuphinde kube khona kodwa akekho uThixo. Xa uthi awukho uzothi ungena kwelicala lezidenge wena. Amen ukhona. Akutsho mna usizwe lenkosi. Ndandizala zethu kawuxhawula umuntu osecabanga uthi nethamsanqa ukuba uYesu umazi uba uyinkosi. Uyabazi abantu baxolela ukuyothandaza amathambo amhlophe. Ngendlela abantu abangabamathe ngayo baxolele uyoguqa emathambeni amhlophe engcwabeni. Umuntu wehlulwa kukufa bawucela ukuphila, bona basaphila. Lo wafa kwamoyisa ukufa. Bawuthi bona abaphilayo bathi sicela ukuphila kunungakhoyo. Wafa yena nandisaphila. Yo ndiphambene kakade ndanezandla zethu. Naloo nto dada zenditsho nje bandisebenzile. Wonke umuntu ongena Yesu amachini umntana osemncinci izinto akazazi ngendlela efamba zazi ngayo. Ngoba iBhayibhile ithi kukho ingqondo efika emntwini mhla wafika unyana kaThixo. Ingqondo eyalahleka uAdam noEva leyo kuba bakwazi ukumqiqa uThixo abafana babamthandaza. Iza nonyana kaThixo kuphela. Masicele le ndoda esuka kude engavela apha Mosel. Ifike ebusuku le ndoda abakufula iyithi nje udumelisa ukuthi akuyadumeliswa wena. Amen ukhona. Ipolise ngokwantu ngegama lenkosi yethu. Ngoba nabafuna ukuva umuntu kaThixo waseSuthu epolisa. Amen ukhona. Ndine passport imbusela yami izaba seSuthu abafuna uyakhona. Ngithanda ezamaze vele nizama indlela zaseSuthu ngoba yofika ngapha. Anibona indoda zeSuthu lapho ndonyuka nale ndoda ndiyiplenisa impondo sasekhaya.
esifika ithethe ke yona na language naza uthetha impondo elisuthu uamen ukho bambelela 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 bamba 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 agene dizanga izake ndote go bambelela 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 bamba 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 ewe bambelela. Thank you. Hallelujah. Hallelujah. Ke dumeditse le bitsong le letle la morena le mopholosi Jesu Kristo wa Nazareta. Jesu ke morena le mantsibeng a letsatsi. Jesu ke morena le mantsibeng a letsatsi. Le tla utlwa ba ngwe le ntate ya ntsa go batla. Ke go ba tshwarela ke go tlwaetse hore ke tswele pele ka Sesotho e le hore batho ba se ba hlola ba ba self-centered. Ba tsebo nahana le ba bang mo ona le dipuo tse ding tse o re tlamehang re ithute tsona e le hore ba bang ha ba bua o kgone ho utlwa la o ka araba ka ya hao taba ya bohloka ho utlwa hobane ha o utlwa o tla utlwa lentswe la Modimo. Ha ke tseba ka ntse di bua le ka le bitso ke le mothodi bane ke ntsa o ke tloa Lesotho mo ha Lesotho ntate o sa tshilo ba ke kopane le bona kwana Tix ka hulwa ke melaetsa ya bona mono maneng a bua ka pholoho ya nnete e seng pholoho ya maqheka o twa ngamaqhinga wala ndo khonza ngamaqhinga ya nthwane ya o kereka ka bolotsana ntso go pholositswe fela o sa pholoswa jwale melaetsa ya amapelo ya ka ha bohloko ya tkhumisa moya wa ka utlwa ka ba ka bona tsela tsa ka ha ke so etswang ha ke so ka ba ke pholoswa ke lo ke la o dula fatshe ke rutwe ke tsebo ho fitisa bona ha o bua ka pholo o bua ka eng mme ke le bua ntate Modimo ka phuteo ena ke le bua ntate Modimo ka tshebeletso ena ka bohle ha ke na tseba ho le bitse ka mabitso ka ofela bane ba le nako ha e ka lehlakoreng la rona ke a le bua ntate Modimo a letsa ushayile izandla ke bathandekayo ake sithi izandla zethu lezahamba lesive isuthu uthole izandla zethu. Hallelujah. Amen. Yes. Naye ke bathandekayo sifumene apha ku TikTok njengoba esithi bathandekayo singabantu abashumayela iqiniso lodwa uamen ukona naye ke usindisiwe umntwana wenkosi uamen ukona. Next time sizoba nawe Tolile wena sanetoli ke akenetizana nje bambelo seca kwakho ngegama lenkosi yethu Yesu. Siyesu lenkosi bathandekayo asezolibazisa siyabamkela bonke abantwana benkosi utata wethu apha ngakutata uzenzile siyabonga baba sishayela izandla kakhulu nayo bonke abantwana benkosi abakhona sibabulise ngegama lenkosi yethu Yesu Kristu. Sizama ngenyawo ke bathandekayo sike sithathe ithuba sicela uMama Uzenzile asinike namhlanje inhliziyo yenkosi ngegama lenkosi yethu Yesu. Khona ingoma apha emagcinongweni eku-75 Nkosi ngiyabheka kuwe ngikunika impilo yami Yesu mangiphathwe njalo nguwe uyikhombe indlela yami yebo nomhlabeleli ke uthi makuphele konke kwami ngikufune wena nje hlala enhlizweni yami ngize ngikubone le yebo Nkosi ngiza kuwe ngidalo lakho ngokwami mangizizwe kuwe Jesu
sisule kwezona verse yokugqibela uma Nkosi undibona ngesazulazula uba ngidukisa bukhona qanda umntanakho noba umnqanda ngenhlupheko ngokubonga laphaya lapho khona kungasekho yebo ukubonga Nkosi ngiyabheka kuwe ngikuni impilo yami sibawinya abathandekayo njalo nguwe uyikhombe indlela ya makuphele koko ngikufune we hlala enhlizweni yami hlala enhlizweni yami ize ngikubonele nawe yebo Nkosi nantu bala umandi nje ubasebukhoneni haleluya njengabebazisanga haleluya manthabathi nje ithuba ndibulise kumoya oyingcwele tata umfundisi otata bonke omama osisi obhuti bonke noma teenager ngifunda school ndiyazibulisela ngegama elihle lenkosi yethu Yesu Kristu haleluya haleluya ndibulisa ngegama elihle lenkosi yethu Yesu Kristu haleluya
Jesus lume apha ke nkosikazi kwaTata uSenzile haleluya ndisuka eGeorge haleluya ndikhonza apha amen okubalulekileyo ke ezintweni zonke haleluya ndisindisiwe haleluya izono zam zixolelwe ndingumntwana kaThixo haleluya uYesu wayenzela inceba impilo yam haleluya ndibonga inceba uYesu owayendenzele yona haleluya endathi ndingafanelekanga ukuba ndenzelwe inceba kodwa uYesu wandonyula ndonyuliwe ke ndonyulwa phakathi kwezinto ezazimdaka phakathi kwezinto ezazingajongeki haleluya kodwa inceba kaYesu yafikelela nakweyami impilo ndiyamthanda ke uYesu oyilondolozayo impilo yami haleluya eneneni mna ngaphandle kaYesu andilutho haleluya yena uyinto yonke empilweni yami haleluya ndiyabulela nje ukuhlangulwa ngakumbi kwexesha linjena haleluya elixesha kubonakala ukuthi abantu lento kaThixo abayithathi serious haleluya ndibulela mna ukuthi ndivuke ndisathi uThixo uyinkosi haleluya ndibulela ukuthi ndisatha ndimboni onjengaye haleluya ndibulela uba ngunoThixo owancamayo owamuYesu wancama ngam haleluya wancama ubomi bakhe encamela ubomi bam haleluya ndiyayibulela inceba kaThixo ndingumntwana kaThixo ke ndimthanda kakhulu uYesu haleluya undenzela into ezinhle haleluya uYesu ndibulela nje ubuhle bakhe haleluya ndibulela ubuhle bakhe ndiyambona uYesu endlini yami ukwenza okuhle ndiyambulela uYesu haleluya ndiyambonga uYesu eneneni andiphosise xa ndithi undenzela okuhle andilibali into endayenzelwa nguYesu enye wandilandela umyeni wami haleluya wayomlanda ezweni haleluya umyeni wami sendisithi nakuphelile ngaye haleluya kodwa uYesu yena olanda njalo ekhondweni wamhlangula owami umyeni haleluya selesithi noSathana uphelile ngaye haleluya nandingumama ke ongenalo lonwabo kuthi kwafika iFriday haleluya ndibe newari haleluya lendlu izawuba yeyamndedwa haleluya isingathi ndilibamba usuku liphelele kulesine angafiki kulesihlanu haleluya kwakungekho kuhle kodwa ndihleli nje kuThixo ndandihleli ndithandaza haleluya ndithi Thixo ngowakho lona umntwana menze Nkosi ngokwakho mna ndizamile ngawo amandla andifuna uphosisa kwakungekho mandi kwakukhengekho mandi uthi mawuva imoto ihamba ucinge fanele nguye lona uyangena kanti kungangeni mntu Thixo wamlanda wamhlangula umyeni wami haleluya ngoku ndinalo igunya ndina into yokuzibetha esifubeni endithi ndinomyeni ndithi ngoku ndinomyeni haleluya andoyiki into ngalonto ngoba uYesu wawukhumbula umthandazo wami njengoba uYesu wawukhumbulayo nomthandazo kaHana haleluya nowami uYesu wawukhumbula ngoba ndandilila kuthi kwakutshonilanga ndihlale ndithandaza ndilile kuThixo haleluya Thixo uyeva Thixo uyahlangula wamhlangula wami umyeni ndiyambulela kakhulu ngalonto haleluya wandisinisela nonyana wami wamhlangula naye kwelilizwe lakwaPhalaphala ndiyambonga kakhulu incebe engaka awandenzela yona haleluya asindiswa ke uYesu beke wandichilela nje ivideo apho wandilanda khona apho ndadibana khona nalenyaniso inguYesu haleluya andifuna uphosisa ndiyabeva Nkosi yami abantu like umzekelo noTata uZenzile
indawo indlela awahlangulwa kuyo yayibuhlungu kwakubuhlungu kakhulu amburuthwetshula but uThixo mina andifuna ukuphosisa ndingumama ohamba icawe ke haleluya kumandi nje ndingenanto haleluya ndikhumbula ke ukudibana naye ke lo Yesu ndisuka ekhaya ndibuya ngoDisemba haleluya ndibuya kwi-holidays kaDisemba unyana wami ke semncinci ke ngoko athi kumama awusaphi ifoni yakho haleluya ndimnike ke sihleli ke apha emotweni sikhwele sonke emotweni ndimnotata nonyana nentombi athi ayifake ke lento ayiloada kwifonini yami awugqiba athi mama faka apha emotweni apha kwi-radio yemoto ndimamele ke lo sisi andifuna ukuphosisa emva kokuba ndamamela la sisi it was 2015 emva kokuba ndamamela la sisi owayezixele sithi ndinonkoliseko haleluya othi ndisuka ukwelicala otata apho basuka khona kwelicala lomasikisiki haleluya uthi ke ngokulo sisi I was a devil worship haleluya wayibeka ke lo sisi imeko eyenzekayo kumuntu ongena Yesu haleluya ndaqala lo mini ukuvuleka amehlo ndabe ndisakhonza ecaweni haleluya but kwakhwinto endenza ndoyike kwakhwinto ethi ngoku ndiyamfuna lo Yesu xa kanti ubumnyama bunjena haleluya xa kanti ndicinga ndihamba ecaweni kanti lonke ixesha isiphelo sam iyaba sisithokothoko sobumnyama haleluya ndaqala ke ukususa waqala uThixo ukundiguqula kancinci nakwizihlobo kangoba bendingumuntu kwimbutho zabagxeki bendisenza nje yonke into ndingumama wecawe haleluya wafikelela uYesu kum ukubendisithi ngoku sendidibene nezinto ezithethwa ile ntombazana ndithi nje uba ndiyahamba apha endleleni ubeke ndeva nje ikeyboard andikasindiswa haleluya but ubeke ndeva nje ikeyboard ndizihambela ngendlela haleluya kunento ethi mandime kunento endiva ichopha kumu ngaphakathi ichoka mandi lento haleluya indicholo kamandi lento andiyiqhelanga mina ngiqhelo pam kaloku ecaweni yami haleluya yafika lento yachoka mandi uThixo kunguThixo wasuka uThixo wanisondeza umama ukhona umama phesitratweni owayehamba ecaweni naye esindisiwe kodwa yena ngoke sasikunye wasuke wandizisela yena ithi incoko yami ndincokola nalo mama kube mandi sincokola ngoYesu wayemaneke lo mama invite kwinkonzo zevangeli ndifumane kumandi kule vangeli andiva lento bendikade ndiva ecaweni inomahluko lento haleluya ndafika kwinto enomehluko ndafika kwinto emandi zathi intshumayelo bezikhona ecaweni kodwa ndafika leninto inomehluko haleluya ndahamba ke ndimane ndivisita haleluya andiyazi ukuba ndamamkela kangaphi uYesu ngoba kwakusithiwa kwabizi altar call ndisikeleleke ndiyokwamkela uYesu haleluya konzo nankonzo endiya kuyo yevangeli ndifika ndizinikele ndifuna uYesu haleluya ndithatha uYesu haleluya wahamba nami kuYesu until ngelanyaka weCovid haleluya ndayomamkela ndayokhonza endaweni kaThixo haleluya ndiyambulela kuThixo ohamba nomuntu uhambe nami uThixo Nkosi yami ezintweni zonke unyuke nami amaqhina usehlela kusenyukela kodwa ndibulela ukuthi ndisathi uyinkosi ndibulela ukuthi usathi uyinkosi uThixo sathi akekho nje onjengaye haleluya ndithunyiwe ke ndithunyiwe ukuthi mandizothetha nje ngezwi likaThixo ndawugqiba ndihlale phansi haleluya ndizothetha uba uThixo uthi masithini na haleluya masithini na ndicela ke sive uThixo ukuthetha kwakhe ngale ncwadi kaMarko 5 ngale ncwadi kaMarko 5 haleluya Marko chapter 5 verse 25 hallelujah ngeqiniso ndiyafuna
Keqiniso Diavuma Hallelujah. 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 Ngeqiniso ndiyavuma uyinkosi yami. Ndiyavuma ngeqiniso uyinkosi ngeqiniso. Uyinkosi. Hallelujah. Uyinkosi. Ndiyavuma. Hallelujah. Ndiyavuma. Uyinkosi. Hallelujah. Uyinkosi. Cela uzasifundela aqale pha ku-25 ayotsho ku-verse 30. Cela ufundele takakhulu. Hallelujah. Izwi silifumana kuMarko chapter 5 verse 25. Ethi apha ethi inhloko ndaba intombi kaYayiro nomfazi waphiliswa ukuchukumisa uYesu. Ethi apha intombi kaYayiro intokazi eyayinethombo legazi. Hallelujah. Verse 25. Intokazi ethile eyayinethombo legazi iminyaka 12. Hallelujah. Intokazi ethile apha siqalelwa ngentokazi eyayinethombo legazi. Hallelujah. Uthi uverse 25 intokazi ethile eyayinethombo legazi iminyaka 12. Hallelujah. Le ntokazi kuthiwa yayigula inethombe legazi iminyaka 12. Hallelujah. Ndicela undibizele nge-English bethuna 12 years. 12 years. Hallelujah. Amen. Kuthiwa le ntokazi yayina 12 years igula inethombe legazi. Ngicela uhambe nami mntakakhulu. Hallelujah.
intokazi ethile eyayinethombe legazi iminyaka 12 enkosi eyayive ubunzima obuninzi kumagqirha haleluya kuthiwa le ntokazi yayive ubunzima yayiwahambile amagqirha amaninzi haleluya idlekile le ntombazana kuba ifunana nempilo haleluya ingathi ndiyayibona le ntombi haleluya uthi kwathiwa nanku utata othile ikhwele lifikayo kule kona haleluya ihambe le ntokazi ngoba ifuna impilo ingakhathaliseki nokuba imali na lifunwa kulo mzi welikhwele haleluya ithi yangaphili le ntokazi phinde ivuthwa nanku uba nenyanga iphindile iyonyanga kuthiwa le ntokazi yayisebehambe bonke ogqirha yayisebehambe bonke amagqirha kodwa lona ithombe legazi lalinganqamuki kodwa isifo sale ntombi sasingapheli nangona yayihambe bonke siyazi abantu okuthiwa bakuthwele bavuka phansi kwamanzi ekuthiwa ngamagqirha awaziwayo kodwa le ntombi ayizange incedakale yahlala igula haleluya and then kwathiwa ligulwa eyayive ubunzima obuninzi kumagqirha amaninzi Jesus eyayidleke konke ebinako ingasizakali lutho yes Lord imana ukuba mandundu Jesus Nkosi yayimana ukuba mandundu haleluya yangiphakamela le ndaba yokumana isipamandundu haleluya ingathi ngumuntu okanye mandithi lo muntu unesifo sokuxhuzula haleluya athathe esuwe okanye kukwezinkonzo kuthiwa ziyaphilisa haleluya anikwa izinto zokopha anikwa izinto zokuhlamba anikwe yonke into haleluya ibe mandundu isifo salomuntu athi uba ebexhuzula sibe mandundu isikhuzulo but akaphili sona isifo siba mandundu iba ngumzuzwana haleluya siphinde sivuke isifo haleluya aphinde avuke amafufunyana haleluya ngoba kakadibani nabani khona yathi yakufa ngayo yeza phakathi kwesihlele ngasemva haleluya yayiqhukumisa ingubo yakhe Jesus kuba ibisithi ukuba ndithenda qhukumisa nengubo zakhe ezi haleluya haleluya ichike le ntombi ivile ukuthi ukhona lo muntu ukhona lo mphilisi odlula ngendlela haleluya ukhona luncedo izifo zonke haleluya ukhona lo mphilisi imfama ukhona lo uhambisa iziqhwala ukhona lona unceda abavusa abafileyo ukhona udlula ngendlela haleluya kuthiwa ke bebebaninzi abantu haleluya kuyo le ndawo Yesu kuthiwa le ntombi yenza unakho haleluya yenza unakho ngoba eyona nto ayifunayo ufuna ukuphila wahlangana ke noYesu ithi le ntombi lithe bali haleluya ngoba kwakunandimba neninzi ithi le ntombi ngokholo ubanje ndithanda kuchukumisa obandichukumise umqukumbelo wengubo kaYesu ndophila haleluya ubanje ndithe nachukumisa umqukumbelo wengubo kaYesu ndophila ukhona uYesu usekhona nangoku usandla Yesu wayiphilisayo intombi eyayinethombe legazi nawe mhlawumbe yakhe into nawe unesakhe isifo ukhona uYesu usekhona nangoku haleluya mhlawumbe awulali haleluya qinezela ukhona uYesu uthi umhlabeleli nawe ungamthatha umenzo wakho haleluya unikele konke kuYesu haleluya nikele konke kuYesu ngoba le ntombi yayinokholo yathi manje ndithanda ukuchukumisa haleluya umqukumbelo
ingubo yakho Yesu ndophila ngoba uYesu ukuphila haleluya kuya yonke imeko unguYesu ongahlulwa nto owathi uYesu nguYesu onako unako uYesu nakwesiphi isimo unako uYesu akahlulwa nto nikela kuye impilo yakho nikela kuYesu ubomi bakho haleluya lingekatshoni lapho ngoba uyeza Yesu Jesus is coming uyeza uYesu kungamandi ke xa sinobonana sonke sihleli kunye naye enkosi siwabona amanxeba kungamandi xa sinohlala ezulwini sihlabelela ngamazwi angatshiyo sihlabelela uHosana enyangweni haleluya ukhona kuYesu uyakubisa nawe kwisimo naso nakwephini into nayo nakobuphulu obubuhlungu nakwephini into ekoxakayo noba yi-depression kunezinto uSathane aziqwayisa emagxeni abantu kodwa ukhona uYesu umathuli wemithwalo umphilisi wezifo zonke haleluya uYesu ngexesha ufuna abantu uYesu ufuna abantu abazawunikela konke athi umuntu mnandi nako kukokwam Nkosi mna ndikunika uqobo lwami haleluya kufuneka abantu ngoku abazawuncama haleluya ngoba kuthiwa bazincama bayincama imizi yabo bazincama into zabo bamlandela uYesu ngoku ufuna abantu abazawuncama umuntu ayincama indlu yakhe noma seyi-upstairs kuthi noma kuyanetha ahamba athi ndiyofuna uYesu funeka abantu ngoku abazawuncama ngoba nathi sancanyelwa haleluya nathi kwenziwe into ngathi nathi safelwa uYesu wabuncama bakhubo ngenxa yethu haleluya nathi kudinga ukuthi sincame ngelixesha haleluya cela uphinde ufunde umuntu akagula pha kuncwadi kaJohn 5:5 Chipaganyisi Ezulwini emhlabeni ngaphansi komhlaba Yohane chapter 5 ethi inhloko ndaba ukuphiliswa komlwelwe eBethesda verse 5 ekaloku bekukho umuntu uthile apho ukwiminyaka 38 engumlwelwe haleluya thank you Lord Jesus uYesu embona lowo elele esazi ukuba usele nexesha elikhulu enje uthi kuye uyafuna na ukuba uphile waphendula umlwele wathi Nkosi andinamntu ukuthi xa athe agxotha amanzi andiphose echibini kuthi ke ndakubona ukuba mna ndiyaya ndiphangelwe ngomnye ukuhla athi uYesu kuye vuka uthabathe ukhukho lwakho uhambe usuke kwaoko waphila umuntu waluthabatha ukhukho lwakhe wahamba ke phela 9 haleluya kaloku kwakuyisabatha lo mini amen haleluya haleluya uthi uYesu apha kulomlwelwe uyafuna nokuphila haleluya uyafuna na ukuphila ubuzwa kum lo mbuzo enakuwe haleluya uyafuna na ukuphila haleluya ngoba uYesu lo mlwelwe uneminyaka
ehleli apha kwelichibi laseBethesda. Haleluya. Ithi impendulo yalomlwelwe andinamntu. Haleluya. Othi xa athe amanzi agxotshwa. Haleluya. Andiphose. Haleluya. Uthi lo muntu andinamntu. Haleluya. Akajonganga lo muntu, akana idea lo mlwelwe maybe yimeko awayekuyo ngoba mininzi iminyaka 38 ugula. Haleluya. Uthandinamntu wokuthi andiphose emanzini. Haleluya. Ndisizisa umntu ke namhlanje apha eMossel Bay. Haleluya. Sizise umntu. Haleluya. Lo mntu wathi kule ndoda, vuka uthabathe ukhuko lwakho uhambe. Haleluya. Sizise uYesu. Asinalo elinye iyeza, asinazo nentambo, asinawo namanzi, sinoYesu. Sizise uYesu. Haleluya. Athi vuka nawe usofelwe zinto zakho. Vuka. Haleluya. Sizovuswa. Omama siyavuswa. Omama kuthiwa masivuke. Haleluya. Sithabathe amakhuko wethu. Kudingeka omama ngoku, kufuneka omama. Haleluya. Anga uYesu umthandazo wami kwalixesha kule mvuselelo avuswe omama. Funeka omama, abama abazawuma bathandaze ngenxa yelizwe ngoba uthi uYesu vuka. Vuka ntomtsha, vuka sisi. Haleluya. Vuka nanku Yesu. Haleluya. Sizovusa, kuzovuselelwa izinto ngoku efileyo. Haleluya. Kuzovuswa amasana afileyo ngoku. Haleluya. Ngoba liphelile ixesha. Liphelile ixesha lokuhlala. Haleluya. Alikho ixesha ngoku. Liphelile sesiphila inoma kwela xesha kuthiwa ebholeni it's an injury time. Ubana yayiphelanga. Haleluya. Ndazi. Haleluya. Kuthiwa masivuke ngoku. Masivuke. Haleluya. Sihlale siphaphile. Masivuke siqele ezantombi zazizingqondi zazinhlanu zona ezajonga izibane zazo zingaphelelwa ioli. Haleluya. Ngoba ihambi ioli iphele uba ngaba usijonganga isibane sakho. Kuthiwa masivuke. Ukhona kuYesu. And inceba zakhe uthi uDavide zintsha imiso ngemiso. Inceba zikaThixo. Haleluya. Inceba zakhe nawe uYesu angakwenzela inceba. Haleluya. Uyakubona uYesu, uyakubona untshumpa kuzenzela. Ufuna uYesu uzomnikela kuye. Haleluya. Ufuna uYesu umuntu azawuthi andinamntu. uYesu ufuna umuntu azawutsho athi andinamntu. Haleluya. Ufuna umuntu ozazinikela, umuntu ozawuya kuYesu njalo, umuntu ozamfuna. uYesu uyafuna nanini na kudingeka ixesha uba masifikelwe zimvuselelo. Ufunwa njalo uYesu, ufuna simfune maxa onke. Haleluya. Ngoba sisoyika ntoni? Ngoba uthi phaphani, ngoba ningalazi lixa. Into esoyika lilixa lokuza kukaYesu. Asimazi ngoba uthi uzofika njengesela. Haleluya. Yiloo nto sizilungiselela sithi Nkosi noma kuyenyukela noma kuyehlela Nkosi sizohlala. Sizohlala ngoba silindele umyeni. Sizohlala silindele umyeni. Haleluya. Inganawe kule mvuselelo ungangasali nawe uzovusa into zakho, uzolanda into zakho, uzothatha into zakho ezipiweyo lutshaba. Ngoba sinotshaba oluba izinto zethu, athi umuntu bumbone khonza kakuhle, athi bumbone umuntu ezokiseka indaba kaThixo, afike umuntu umbone ngokuphelelwe, ufike utshaba, ufike isela laba. Haleluya. Nilombono welasela eleke lafike intombi amankazana amabini, kuthiwa elinye intombi yabeleka, babeleka
kunye, omnye wacinzela umntanakhe. Haleluya. Kuthiwa ke ngoku lo ufelelisana wenza i-exchange. Kune-exchange. Xa silibele kukuhlala, uthathele wena eyakho into ephilayo, unike into efileyo. Ngoba kula mankazana lathathwa isana eliphilayo kwenziwa nje watshintshwa, wanika isana elifile. Wena umfazi wathatha eliphilayo. Vuka, vuka, unganikwa into efileyo. Haleluya. Vuka. Ukhona umntu, ukhona uYesu, ukhona uYesu. Haleluya. Ukhona uYesu, ubabiza bonke, uthi izani nonke. Usiza sonke uYesu, sibizwa sonke sile ndawo yaseNew Rest. Uthi izani nonke, nina nonke nibulalekayo. Ukhona uYesu. Haleluya. Ukhona uYesu. Lithi le ndoda andinamntu ukuthi awugxotshwa amanzi andifake. Haleluya. SinoYesu ke ohamba nathi, SinoYesu ke ongumncedi, SinoYesu ongadinwayo. Sithi akadinwa, uyakhathala uYesu. Yiyo loo nto kuthiwa lithi izwi lakhe kuthi ngombono omnye oguqukayo. Haleluya. Kuyimivuyo emazulwini. Haleluya. Kuba kusindiswe umphefumulo esihogweni. Haleluya. Awufuni na wena ukusindiswa umphefumulo wakho zokuthi wabhubha uyezulwini. Haleluya. Awufuni nalo Yesu oxolela zonke izono. Awufuni nalo Yesu othanda bonke abantu. Haleluya. Haleluya. Ngizawunikela ke kutata inkosi. Yabahlala nami lisho nili mandingasali ndingena mncedi ndingena ohlala nami. Asiphakame sibeke inyawo zethu, sivale amehlo ethu, singahlali sisodwa, asingahlali singenayo umncedi. Abahlala nathi, hlala nathi, hlala nathi, itshoni nilanga singasali, singenayo umncedi, singenayo. Hlala nathi, abahlala nathi, hlala nathi, itshoni nilanga singahlali, asingahlali singenayo umncedi. Asiphakame sigame sethu, hlala nathi, hlala nathi, itshoni nilanga singahlali, singenayo umncedi. Izandla sikhuleke. Baba wethu onamandla onke, Baba wethu ophilayo, ekuthike uyaphila, unamandla, wahlatshwa, wafuna ikhapha, kwangena umkhonto ekhwapheni lakho,
Sikubethandaza babinayo bantu futhi uthandaza nabo khale mini yanamhlanje oqala njengoba sekuthethwe ngolhlobo futhi uthandaza abantu namhlanje othi nathi imeko yami nasi isimo sami imeko yami ndixakile ndikhona ndisindisiwe ndikhona ndisindiswanga kodwa namhlanje le meko yami le idinga ungenelelwa nguYesu. uYesu makholwa uyangena nakwesiphi isimo. uYesu namandla, uYesu uyakhulula imeko zonke ezixaka abantu emhlabeni. Likhona ithemba, likhona ithemba lamandla, likhona ithemba lenkazimulo kwabagulayo, likhona ithemba lamandla. Jesus, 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 Jesus. Siyathandaza nalo mntu namhlanje sifuna ubeka izandla kulo mntu namhlanje othi ndixakwe imeko yam. God words, the name of Jesus has the power to solve any situation. Asikho isimo esimhlulayo Yesu, ayikho imeko ayahlula igama likaYesu. Nakhona namhlanje umuntu othi ngidinga le meko yami ndibeke izandla ukuze ngegama likaYesu ngikhululwe. Ubekhona lo muntu ulisandla sakwendawo kuyo. Siyathandaza siyathandaza abantu abathi my situation ngenelela Yesu isimo sami esingibamba iminyaka ngenelela Yesu uyangena. Ulisandla sakho sikumthandaza ulisandla wena uthetha lo mazwi cala kusapha ngaphambili sizokuthandazela sibeke izandla. Nkosi namhlanje uvule ithuba ngoba bekhona abagulayo ngoba bekhona abafayo. Inkosi namhlanje ivulela ithuba ukuze kubeke izandla aba bantu bakhulume. Cela wena uphakamise ingalo yakho, cela usondele lapha ngaphambili siza kunikeza umthandazo. Khawuleza wena uphakamise isandla sakho ubaleke usapha ngaphambili sibancedise masha segameni likaJesu. Khawuleza lapha ngaphambili sesiyathandaza ngegama likaJesu, sesiyathandaza. Abantu bayakhululwa, abantu bayahlangulwa, bayahlangulwa. Ayikho imeko elihlulayo ekhaya. Sondela siyathandaza ekhaya balakho khona Yesu kuku papa ekama lakho kama lakho Yesu kama lakho kuku phansi konke believe kholelwa kuyenzeka ekama lakho Yesu.